Цхьамма хоьтту, маж яшар даккхийчу къиношха дуй? Оцу хаттарна жоп далале хьалха цхьа хӀума ала. ХӀун жоп даларе сатуьйсуш ву хьо? Даиман адамо цхьа хӀума хоьттучу хенахь, жоьпе ла доьгӀна, цу тӀехь нисвала лууш ма хоьтту, амма оцу хаттарна хӀун жоп даларе сатуьйсу те цо? Масалан, ас хоттуш аьлча, АллахӀа омар дина тӀедиллинарг ваджиб ду я суннат ду? АллахӀа ма де аьлла дихкинарг хьарам ду я карахӀат ду? Я и хьарам дерг даккхийчу къиношха ду я кегийчарех ду? ХӀун жоп даларе сатуьйсу оцу тайпа хаттаршна? АллахӀа омар дина хилар ца тоьу вайна? Элчано омар дина хилар ца тоьу вайна? АллахӀа, цуьнан элчано хьарам дина хилар ца тоьу вайна? Тоьа дера, иштта хила везаш ма ву бусулба стаг. Бусулба стаганна а, зудчунна а дац АллахӀа а, цуьнан элчано а цхьана гӀуллакх тӀехь сацам бинчул тӀаьхьа харжам бар. И бу бух. Сан ваша, ас хьо ца вуьйцу хьуна. Ас вуьйцуш верг хьо вац хьуна. Элчан асхьабийн ийман лаккхара хилар бахьана и ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайна омар динарг чекхдоккхуш, ма де аьлларг Ӏаддуьтуш бара уьш. Амма и тайпа хеттарш луш верг хӀун дан гӀерташ ву? Стенна деш ду и хеттарш? Нагахь и хеттарш цо деккъа хаа лууш деш далахь, хӀумма а дац. Амма жоьпе ла доьгӀна цхьа хӀума дан лууш цо иза хоьттуш далахь, иза доьхна хӀума ду. Цо бохуш дерг иштта хуьлу-кх тӀаккха: хьарам далахь дийр дац ас, карахӀат далахь дийр ду ас. АллахӀа ваджиб дина омар деш тӀедиллинехь дийр ду ас, амма иза суннат бен дацахь, дийр дац ас. Жима къа бен дацахь, лелор ду ас, даккхийчу къиношха далахь, Ӏаддуьтур ду ас. И хӀуманаш ца лелийна шуна элчан асхьабаш. Цкъа а. Малик кӀант Анас ма аьлла, Дела реза хила цунна, асхьабашха хӀоранна латош долу къа тӀебожа болу лам санна хетара, амма шух цхьаболчарна мер тӀе хиъна моз санна бен ца хета иза, иштта аьлла куьг ластийна къахкош болу. СаӀд кӀант Билал ма аьлла, хьо ма хьежа ахь латош долчу къин жималле, делахь хьо хьажа, ахь и къа латош хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву. Вайна кхачаме дац Дала бохург: шайна элчано деанарг хьаэца, цо ца магийнарг Ӏаддита. Ваджиб дуй, даций, жима къа дуй, доккха къа дуй ца хьоьжуш. Омар дина тӀедиллиний, чекхдоккху ахь, ца магийна дихкина дуй, Ӏаддуьту-кх ахь. Амма хьарам хилар, карахӀат хилар, ваджиб хилар, суннат хилар, иза Ӏилман болх бу. Цкъацкъа карахӀат дерг, хьарам дерг дуьхь-дуьхьал нисло. Цаьршиннах цхьаъ ца дича ца волуш. Оцу меттехь кӀеззиг бохам берг хьаоьцу ахь. Иштта хьолехь карахӀат дерг до ахь, хьарам дерг ца дархьама. Амма ваджиб дерг, суннат дерг хьадеача, ваджиб хьалхадоккхур ду. Дика ду, а дуьхь-дуьхьал хӀумма а ца хилчи? Цундела бусулба стаг шега де аьлла омар дина тӀедиллинарг дичхьана, шена ца магийна Ӏаддита аьлларг Ӏаддитчхьана ваьлла. Иштта Ӏамал ян еза аяташца, хьадисашца. Амма ахь цхьа хӀума хьарам ду аьлча, цул тӀаьхьа, жима къа ду иза я доккха къа ду иза бохуш, хетта ца деза. ХӀун жоп даларе сатуьйсуш хила везаш ву и хоьттуш верг, и доккха къа далахь я жима далахь? Жима къа далахь, АллахӀан хьакъ ду иза, доккха къа далахь, АллахӀан хьакъ ду иза. Доккха къа латийначо АллахӀан хьакъ дохийна, жима къа латийначо АллахӀан хьакъ дохийна. Хьакъ дерг цхьа АллахӀ бен вац. Цундела жима къа бен дацара иза-м аьлла, и тайпа белхаш атта хета мегар дац. Даккхий къинош бес-бесара ма ду. Элчане, Ӏалайхиссалам, уггаре доккха къа муьлханиг ду аьлла хаьттича, ахь хьо кхоьллинчу АллахӀаца накъост вар ду аьлла элчано. Цул тӀаьхьа муьлханиг ду, къеллех кхоьруш ахь хьайн доьзалхо вер ду. Цул тӀаьхьа муьлханиг ду, ахь хьайн лулахочун зудчун зина дар ду. Шуна ма-гарра, даккхий къинош бес-бесара ду-кх. Цул совнах хӀаллаквеш долу къинош ма ду бес-бесара. ТӀаккха хӀара къа хӀокхул доккха ду, хӀара Ӏадда а дитина жиманиг лелор ду ас бохург хуьлу иза? Ца хуьлу дера, иштта ма дац иза. Вайна тӀехь долу парзаш ма ду бес-бесара. Масалан, ламазан бехкамаш вай хьалаьцча, марха кхабаран бехкамаш санна ма дац. Иштта ма дац иза. ТӀаккха ламаз лардеш, мархан ледарло ян мегар ду бохург хуьлий иза? Ца хуьлу дера. Цундела бусулба стаг АллахӀа тӀедиллинарг кхочушдеш, цо ца магийнарг Ӏаддитчхьана ваьлла. Хьарам ду я карахӀат ду, ваджиб ду я суннат ду, жима къа ду я доккха къа ду ца хьоьжуш. Цхьамма олу, хӀара-м жима къа дара, доккха къа дацара. Вукхо олу, хӀара-м доккха къа далахь, хӀаллаквеш къа дацара, хӀаллаквеш долу даккхийчу къиношх дацара иза-м. КхоалгӀачо олу, хӀаллаквеш долу къа керстаналле вуьгуш ма дац, и тайпа къамелаш деш нах карабо хьуна, цкъа а хьуна дагадеана а доцург дуьйцуш. Цундела Дала Къуръан чохь ма аьлла, шайтӀан гӀулчашна тӀаьхьа ма даза. ХӀунда аьлча цхьацца гӀулч йоккхуш адам цунна тӀаьхьа дозу, цуьнгара шайтӀан луург даллалц. Цу тӀехь АллахӀах кхера деза вай. Ткъа хӀинца хьуна жоп лур ду вай хьан хаттарна. Элчано, Ӏалайхиссалам, маж яшар магийна дац. Муххале йита аьлла омар дина цо. Цхьаболчу Ӏелимнаха жимачу къина а, доккхачу къина а юккъехь къастам беш аьлла: Ӏазап хир долуш, я дуьнен чохь таӀзар хир долуш, я шена неӀалт аьлла, я АллахӀера оьгӀазло хуьлуш къа и далахь, иза доккха къа ду. Ткъа вай маж яшар схьалаьцчи, цу хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йита аьлла дина омар бен ца го вайна. Маж йита аьлла цо, Ӏалайхиссалам. Амма цо ца аьлла, маж ешначун неӀалт хир ду, я АллахӀ оьгӀаз гӀур ву цунна, я иза шен къинхетамах гена воккхур ву, я цхьа билгалдина дуьненахь таӀзар хир ду, я жоьжахате хир ю цунна. Делахь билгалдерг иза хьарам хилар ду, цу тӀехь Ӏелимчунех хилла барт бу.